Chronicles pakhatna bung 29. Temple bawl dinga mihai inpumpekna. Chun Lal David chun mipui inkhawmhai po po kuoma chun, Ka naupa Solomon, Pathienin ama ngei a hung thlang hi, a la naupangin a la dawng a, sin hlak chu a nasa hle a, a biekin chu mihriem ta ding ni lovin, Lalpa Pathien ta ding a ni si a. Tuhin ka Pathien biekin ta ding chun ka thei ang tawp chu ka lo buotsai ta a. Rangkachak hmangna dinga chun rangkachak, tangkaruo hmangna dinga chun tangkaruo, darsen hmangna dinga chun darsen dam, thir hmangna dinga chun thir dam, thing hmangna dinga chun thing dam, lunghluhai, lunghlu nawi inbuk dinghai, lung ker kara phum dinghai le ze tum tum dinghai dam, lunghlu chi tinrenghai le sailungvar chihai le tam tawk takin. Chu nawa khawm chun ka Pathien biekin dinga ditsakna tak ka nei leiin, rangkachak le tangkaruohai keima ta ngei sikhawl ka nei ti ka hmu chun, chu in inthieng ta dinga ka buotsai ti tak lova chu, chu baka chun ka Pathien in ta ding chun a pekin ka pek a. Chu chu rangkachak talent 3000, Ophir rangkachak chu. Chun tangkaruo inthieng a in bang chu sung tienga zutna dingin talent 7000, rangkachak hmangna dingin rangkachak, tangkaruo hmangna dingin tangkaruo, themthiemhai kuta siem dingin sin iengkima ding hmang ding po pohai chu Lalpa kuoma vawisun hin tuom inpumpek dingin inphal takin inhlan a ta, a ta. Chun pahnam laia hotuhai le Israel hnam laia hotuhai le zakhat le sangkhat pawl chunga hotuhai le lal sin chunga roreltuhai le chun phal takin an inpek ta a. Chuongchun Pathien biekin rawngbawlna ding chu rangkachak talent 5000 le dareng talent 10000 le tangkaruo talent 10000 le darsen talent 18000 le thir talent 100,000 an pek a. Chun lunghlu lo neituhai chun Lalpa sum ina Gerson mi Jehiel kuta chun an pek bawk a. Chun mipuihai chu phal taka an inhlan lei chun an hlim a, lungril tlung taka Lalpa kuoma an inhlan lei chun, chun Lal David ngei khawm chu namenin a lawm naw a. Davidan Lalpa an pak. Chuleiin David chun mipui inkhawmhai po po hmaa chun Lalpa chu an pak a. David chun, Aw Lalpa, ka thlatu Israel Pathien, chatuonin nang chu engthawlin um la. Aw Lalpa, ropuina le thilthawtheina dam, chawimawina le hnena dam, inlalna dam i ta a na, hnuoi le vana um po pohai chu i ta an ni vawng si a. Aw Lalpa, lalram chu nangma ta a na, mi po po chunga nang chu lu anga chawimawiin i um hi. Hausaknahai le inzakainahai chu nangmaa inthawka hung suok a na, nang chun mi po po chunga ro i rel a, nangma kuta chun thilthawtheina le hratna chu a um a. Chun i kuta chun mi tin kuoma hratna pekna ding le sukropuina ding chu a um a. Chuleiin tuhin ka Pathien, i hming ropui chu kan pakin lawmthu kan hril che. Hieng anga inhawk taka inhlan theina kan hung nei che hi kei hi tu am ka na, i mihai khawm hi tuhai am an na? Thil po po chu nangmaa inthawka suok a na, nangma ta chu kan pek el che a ni si a. Kan thlatuhai po po ang bawk khan i hmaa hin pem le mikhuol el kan ni si a. Hi hnuoia hin kan nihai chu hlim ang el a na, tukhawm um sawng hrim khawm an um nawh. Aw Lalpa kan Pathien, i hming thienghlim ta dinga in bawlna dinga kan buotsaihai po po sikhawmna hi nangmaa inthawka hung an na, nangma ta ruok a nih. Ka Pathien, nang chun lungril chu i fie hlak a, i felnaa chun lawmna i nei ti khawm ka hriet a. Keia ngai chun, keia lungril tlung takin hieng thilhai po po hi ka lo inhlan ta a. Chun tuhin i mihai hi taka umhai hin phal taka i kuoma inhlan dingin anni chu hlim takin ka hmu a nih. Aw Lalpa, kan thlatuhai Abraham hai, Isak hai, Israel hai Pathien, i mihai lungril ngaituonahai hi kumkhuoa dinga kawl zing dingin an lungril chu nangmaa chun suknghet rawh. Chun ka naupa Solomon kuoma khawm i thupekhai le i thu inhriettirhai le i thuruothai chu zawm dingin le hieng mi po po hi thawa a châk ka lo sie lawk tahai chun lal in bawl dingin lungril ṭha famkim ka pek bawk a, a ta. Solomonin Davida inthawkin lalna a hluo. Chun David chun mipui inkhawmhai po po kuoma chun, Tuhin Lalpa in Pathien chu inpak ro, a ta. Chuongchun mipui inkhawmhai po po chun Lalpa an thlatuhai Pathien chu an inpak a, an luhai an kun a, lal le Lalpa chu chibai an buk ta a. Chun Lalpa kuoma chun inthawinahaiin chu ni a zinga chun an inthawi ta a. Lalpa kuoma chun pumrawhmang thilinhlanhai chu an inhlan a, bawngchal 1000, beramchal 1000, beramte 1000, dawn mi thilinhlanhai le Israel mi po po ta dingin tam tawk zeta inthawinahai chu an inhlan a. Chu ni chun hlimna nasa tak le Lalpa hmaa chun an dawnin an fak ta a. Chun David naupa Solomon chu a ṭum hnina chun lal dingin an siem nawk ta a. Ama chu hotu ni dingin le Zadok chu thiempu dingin Lalpa hmaa chun hriek an nal ta a. Chun Solomon chu a pa David aiawin Lalpa lalṭhungphaa chun lalah a ṭhung ta a. Ama chu a hung puitlingin Israel mihai po po chun a thu an awi a. Chun lalhai po po le mi thilthawthei takhai le a naupasalhai po po chu David naupasalhai ang tak khan lal Solomon kuoma chun an intuklut vawng tawl a. Chuongchun Lalpa chun Solomon chu Israel mihai po po mithmua chun nasa takin a chawimawi a. Israel rama ama hmaa lal tukhawm chunga um ngai lo lal inlalna chu ama chunga chun a pek a. Chuongchun Jesai naupa David chun Israel ram po po chunga chun ro a rel a. Israel chunga ro a rel sung chu kum 40 a nih. Hebrona khan kum 7 ro a rel a, chun Jerusalema khan kum 30 le kum 3 ro a rel a. Chun ama chu upat takin tar kunin hausa tak le inzaum takin a thi ta a. Chuongchun a naupa Solomon chun ama aia chun ro a rel ta a. Chuongchun lal David thilthawhai a hmasa le a nuhnung khawm zawlnei Samuel chanchinbua chun ziekin a um a, zawlnei Nathan chanchinbua le zawlnei Gad a chanchinbua khawm chun ziek a nih. Chu rama lalramhai chunga le Israelhai chunga le ama chunga hun lo liem tahai le a thilthawtheizie le a rorelhai po po chu chuonghai chun ziek an nih.